Осы айдың соңына дейін Эбола індеті Британия мен Франция аумағына жетуі мүмкін. Мұндай болжамды Бостон университетінің ғалымдары жасап отыр. Мамандар қауіпті вирустың таралу аумағы мен халықаралық рейстердің бағытын зерттеген. Әсіресе Франция мен Англияға Батыс Африкадан ұшып келушілер саны басып болып шықты. Ғалымдар қауіпсіздік мақсатында Батыс Африкадан келетін әуе тасымалдарын қысқарту керек деп отыр. Әйтпесе Эбола безгегі жақын арада Швейцария, Бельгия және Испанияға да тарап кетуі мүмкін.